Tuni nisim 24 February kum 2022, nilhah nidan 7 don hin Kuki chate lah a dinga music langa min che mama Pathen in amanchah Pu Thangjangam Khongsai le a inneipi Pi Nemboi Khongsai, Gospel Music Studio Proprietor. Amani in Churachandpur District, Buljol a cheng Pu Paokam le a inneipi vil dinga gelkhohna anei lhon toh lhonin vilna aumin, hiche video chu chomcha gah veu hite. Hallelujah. Ai, chi te te ta kai ni, ama jong chi mo pa na um thei ta lo kai jong. Sot ba pa na vil ding ka ti ti. Sot lai, nangni thusim hi kana jakha in na. Bale na lim hun jong hi ipi ha khat a chu kana mu chu o. Anniversary nan man kha. Ka man kha chu. O, hiche chu hi di ba hai ha khat a chu ka mu ja TV vang hi lo na. Paper khat a hi kana mu kha ja hin. Chia chun ka lungthim a sukha mama jingin. Hoilai lam in a hung va ji lai chun he. Chite ni hi na het kha ham ka ti le hiti ti hi a ti in na. He chu la kana het chin hun hi na thusim hun vang chu kana ja jap in. Ahile kei jong chun, adih in, ka pa jong chu kisukha hita in ka nu chu hichan geiya ngailutna nei tah a, Pathen a gin jeh a, a inneipu a umpi ho chu ka ti, tin ka gel in ahile, kidang ka sa val in. Khatvei beh hi nangni toh hin kimuto hen lang hile ti hi ka lunga sot a pat kana gel ahin. Ahinla keiho hi mi boi te kisei mo jing jing te kahi jiu hin, thil jouse hi lunga i gel khoh tam jong le phat jouse a chu kigel gel jing lou na. Ina toh toh kisei mo jing ahi jeh hin. Ana kihai mil ving veng jing in. Ahile, nao le le hin, khatvei chun YouTube ma hin, na hoina hung na, lim ho chu, link chu ahin post in ahile. Nangni lim chu ka mu phat na chu chomkhat ka ve in ahile. Ve jong ka vet lhung lou ahi. Chuche chun, sot a pat ana kigel gel jing a kiche thei mong mong lou ahi. Tua pa hi che tei tei ding hita hi ka lunga hi kigel lhahna khat kana nei e. Kipa me. Ahile, khatvei, jani khatvei masa ni chun, ka loipa toh hin hung ding tia hi lunggel ka nei le ka boi behseh jeh lhon in ama hi, a football pet toh ka music nu toh ti chun kholai leng toh la khum toh pum boi ka boi uvin ahile. Phat hi ka dei bang tan ka hom thei pouvin. Le i kigot pet pet a hi gangtah i che doh lou ahile thil hi a kikho ngai ngai ahile. Bol lou lhang a jot ji e ta chu. Gang le gang a chu kim hih jong le, ka lunggel pa chu kim hih jong le na. Ga kimupi jap te ta chu ka loipa koma ka hil sei a ka hung lhai doh lhon ahi in. Pathen in ei ngansei nau hi, i mopoh nau hi len mama jing in. Mite mu dinga hamse le vangse nahi lhon ding ahi. Ahivangin Pathen toh na kinai jing na lhon, Pathen toh na kihou jing lhon na ding. Tonsot na, Pakai Jesu toh chenkhom na dinga kinaina joh chu ana hi mai thei in na. Hamsetna, vangsetna, mihem ten ati ho hi. Hiche ho joh hi Jesu toh kinaina ana hi ji in. Vangphatna jouse khu, Jesu toh kikhenna hi atam joh ana hi ji in. Ahile kon khat chu, genthei hahsatna ichan gei ham khat atoh a kona, Pathen kouna changa, hiche nunga chu Pathen in lhagao lam jong tahsa lama ania phatthei aboh loi jong chu um nante. Pathen thangvah um hen lang. Eiho hi kimuto tun la jong chun. Ina kima muto la mu chu kana gel lou kit in kei hin tha ba tun la ka first time na hung ka hin. Amasa kimu chu, chu chu kei chun kana gel lou ta lou ya chu tuna a tha be mo mo kei a tha be ni le jing min la. Kang lu lu na hi ka lungthim a ka tupna khat Israel gam ahilou le, Pakai penna gam, gam u ka bang jing in na. Kidang ka sa ka lungthim a hi, ka hung lut na hi, ka nu hin khatvei langa pa chu eitim hin, hung ngai o, hung ngai o, kei o hin delay ka bol bol jing hin. Ni lum kei a hi um thei lou hin, kei hin nilhah an nei u le, ana potdoh tapon tin, ina nom tante. Ti chu ka lungthim a ka gel jeh a chu. Tua hi hung kai na ni, phat man tamtah. I kimuto ho hi phat hom tho tah a hung kihung a, i kimuto hung hin loupi ka sa dih, manlu ka sa dih dih ahi in. Hallelujah kan tina chu thil dang ji lou na. Thil khat ka lungthim a thanopna khat um ahi chu. Chi vannoi mite thanopna khu thil chu um ahi, lhagao mite thanopna chu um ahi chu. Ahi lhagao mi chun alungthim a agel chu vannoi min hepha lou, manpha lou chu. Tunia hiche ngailutna chu kavetna le, hiche insunga hi leiset mihemte hon eros, philos kiti ho bou ngailutna hi kinei ahin. Ahinla, agape kiti teng le van ngailutna ahi. Hiche van ngailutna pa hi ngailutna sangpen. Hichu Pathen mi ngailut. Lei le van a kikahna, agamla tah le sangtah, saotah, lentah ahi banga hiche ngailutna chu gamla tah le saotah, lentah. Chu van a pat a hung kipan. Hiche chu ahi. Hiche insunga hiche ngailutna chu akilang e. Hallelujah. Pathen loupina chang. Amen. In neipu, hitabanga aum lai in jong nang najamsan pon, nangailun, nangailut dan hi kavetna le, nangni kingailutna vang hin. In neipu jong ichan geiya lungmong a kipah ding hitam. Mihem hina dol in chun khatvei kom le ama kigel, nang jong namel hoi in, nahat nalai in, eithei thei nagel dan, atina kom um maithei na. Mihem hina dol in chun. Ahivanga chu, in neinu panlahna pa hi, in neipu dinga hi, lungthim sunga ngailutna, nahaosah chu. Ajeh chu, alungthim a hi, kikhedoh a nakive thei ding hile, ngailutna tailou dam ponte kati chu. Napi hi, na present hi, hoi chu. Hia hi, in neipu jong hin, hitabang thohgim a, genthei a lupna lup vanga hi, ngailutna toh lumkhom. Loupi dan chu. Nangho nei tabang hi, tuni chan geiyin mihem lah a ken jong kamu thei, kamu kha, kamu naipoi kati. Hiche tabang ngailut pa hi. Vana chan ding alen e, vana hi loupi ding ahi. John, First John bung 3 chang 1 lama chu, ven, Pathen in eingailut bang hitam, achate eisah tauve ati. Achate eisah u chu, tun vang ipi hiu, akilang hih lai ati chu. Tun vang kilang naipoi, hung kilang ding ahi ati chu. Hiche hung kilah ni ding chu le, imu chen ding, ihet chen ding. Hiche apa chu loupi kasah e. Hia chu, nikhat ni le, tuni a, che theilouva, kalson theilouva um in neipu hi, hung kichom ding chu. Hiche nikho loupi ding dan chu. Nalhai ding. Hung lhai ding chu. Lhai ding, kichom ding, la sa ding, lam ding chu. Pon bang loupi, Pakai ansil pi a. Zion lampi a hung ding chu. La chu vantil te ho. Phungpi le baiya, mithing chi masa Abraham chu hung jao ding da chu. Khat ti, choi gei a jil ong. Pakai ti di tham jing hita le phalou ham na. Kiti ji chu kinga lou ji chu. Vo Pakai, nami khotona le nangailutna asangin agil le aloupin ahi. Mihemte ho lunggel le ngaitona bang hilou, nang Pathen nahi jeh in, nang lunggel le mihem lunggel kibang pon, nalampi le mihem lampi jong akibang pon ahi. Hijeh chun Pakai, nangma thilgon jong hi mihemte thilgon toh akibang ngaipon. Ahivangin Pakai, nachate ho nahetsah jeh in, nalampi le nathilgon ho namusah teng le, o, mihem vet dinga deium lou tah ham, kati ho jong chu loupi tah nahi jeh in, hitabang Pathen loupi, hatchungnung ijakai hung konna ka Pathen u nang kanei jeh uvin, kakipah uvin namin kahin thangvah uve. Amen. Tuni hiche insunga kahung lut uvin, ka inneipi ahin, chuteng le sopi le let toh kahung uve. Ka sopiu Pa Paokam ahin, Nu Neikim ahin. Hitabang tah hiche insunga kilungsetna le kingailutna aphudoh lhon a, kingailutna hinthing banga hiche insunga tuni a gadoh a, hiche ngailutna ga a hiche insung hi nangin phatthei naboh jing jeh in, ngailutna insung kamu tah jeh uvin, kamit tah uva kamu tah jeh uva, kakeng tah uva kachut tah jeh uvin, kakipah uve, Pa, vel namin kathangvah kit un ahi. Hiche insung nang pansatna ahi jeh in anom in, nang naum jeh in Pakai, leilam gel dingin vang, o, hetthem hahsan te, ahinla lhagao lam lunggel le van lunggel lama nangma natohna akilang e. Hijeh chun mite hon ahet theilou ho, tunin mite hon amudoh theilou ho, tun neimusah uve. Hitabanga Pakai loupi nang nahin, hiche ngailutna hi ahi bouve, vannoi in kahol uva kamu jou ji lou u. Ngailutna umlou jeh in insunga itobang sum le pai um jongle, kingailutna umlou jeh in, kana le lhilonna ahin, Chuteng le mitsin khojinna, thina manna, lungdon lunghemna asol uvin ahi. Hijeh chun Pakai, nangin neipeh u ngailutna chu van ngailutna neipeh u ahin, hiche ngailutna changte ho a chun, o, hiche leiset jong hi ngailutna gal ajo u ahi. Hijeh chun tunin hiche insunga kasopinu ka unu uvin jong ngailutna neitah in neipu ajan ho jong hi angailutnan gal ajo ahi. Pakai nang napang jinge ti kamui. Hijeh chun hitobang kingailutna gui hi, o, phattheina boh jinga mi tamtah in jong jicha kitoh lou dinga jong, kingailu theilou ho dinga hiche kingailutna hi mihon amu uva, hiche a kona kiguijopna phatna, phatah a sohdoh theina dingin Pakai, hiche insunga kona loupina nangman phongdoh jingin katao ahi. Alhahsam teng ule Pathen nangma pang jingin lang, nangin lhahsamna pe hih in tia katao ahi. Na phattheibohna chu hiche insunga tua jong chuteng le tonsotna dingin jong nangma in ijakai jouse, van na phattheina ho chu hin pe jinga, hiche insunga ngailutna le chamna le kipana, hiche a kona lungdoh a, kagam kanam sung u, kho le veng sunga dinga jong, nupa tamtah dinga jong, hiche ngailutna hi lungdoh thei a, mite ho hop thei, ngailutna ahung sohdohna dingin jong tunin hiche phattheiboh dinga katao. Aja, Ngamte ni, o, na, ajan janan, sun jong hanu, dei gel ko ba, jan, noi jan hung kulai len nau. Aja Ngamte ni jong, cha le naote ho a kona sipai sum le pai lutna ding ho tamtah um ding katahsan, um ding ahin, chule, je, tohgon jat chom chom tamtah nagon hon chunga sum le pai lutna ding tamtah nanei hon ding ahin. Hijongle nahin gelkhoh hon a, tuni lha a sum nahung peh na hon chunga nang kakipah behseh jing. Pathen in, chule, titi tah louva jong, Lelet in jong, Lelet jong, aman chan geiya keini gelkhohna jal a, Aja Ngamte ni nahin pui jeh in, nang jal in jong Pathen kathangvah e. Chun hitobang a nei ngailut uva, ajan jan a nahung uva, thilpeh nahung nei ho hi. Kol ni le a thilpha bolna a iti a Pakai in sumil lou dinga van khopi a koi bangin. Keini chunga na thilpha bolnau chunga Pathen in kol ni le a thilpha bolna a iti a sumil lou dinga koi bang na ho. Keini chunga na thilpha bolnau jong Pathen in geldoh a nang Pathen phattheina boh u hen. Amen. O, kakipah e. Kipah e. Pathen in na umpi lhon hen. Na hoi thei ve. Amen. Ka chi chi na ba ke hoi no ma to thei ka hi lo. Ho. Aya, chibai bol kit dem pa. As nang Bible chang sim jong na pot tho a, Bible sim jong na hat na. Tuni Doctor Hauzel ka vetsah kit na. Oh, ai pi tho la la. Ni ki sa, a kiang ki sai sai jing. Oho. Nang dam jep jep. Taona ai kigel doh ji diu na. Ai le dam sese lou te. Nang ho jong mangpha. Muntina um, alamdang e media ngailu a, hiche video hin ve ho jouse Pathen in phattheina boh cheh tauhen.